Sou, an heimat wëllkomm an der drëtter Folg, ne, vun eisem Let's Play. Jop. Et ass elo den aneren Dag, mir si méi a Form. Wat maache mer? Majo, ech mengen mir bauen d'Haus weider. Dat ass eng Idee. Datt mer do mol en Daach op de Kapp kréien, dat kéint mol hëllefen an der Nuecht. Ja, allerdings. Ech man hei mol Glas, wann s de dengem Hond hei kéints soen, e soll erofgoen. Ah, ja, dann huelen ech den och mat. Hopp, Ech kéint en natierlech och schloen, mee ech mengen dat wier e Risiko fir mech selwer. Hond, komm weg do. Ja. Joé, wéi leefs, wou leefs du hin? Ech? Ja. Weess et net, ech ginn eng Kéier eriwwer an den Dschungel. Dir gefält et am Dschungel, he? Majo, vläicht fannen ech nach eppes z'iessen. Dës Moment hu mer e bëssen wéineg. Ja. Ja, an obwuel ech hun nach voll Liewen, vollen Honger. Ja, mee ech mengen. Also net vollen Honger, guer keen Honger. Fir z'iessen hu mer guer näischt. Ja, sou. Ah, ech maachen op de Wee. Oh, oh. Sou, mir hu kee Glas, ah dach, nee, dach mir mussen, hu mer nach Glas? Nee, mir hunn och bestëmmt do näischt méi, oder? Nee. Hat mir näischt méi. Eisen. Ech ginn awer nach e bësse Sand, hunn ech nach eng Schëpp? Nee, hunn ech och net. Dann maache ech mer hei nach e Steak a maache mer einfach hei sou. So, machen wir einmal e puer Sticks. Schëppe ginn ëmmer séier futti, ne? Ja. Ja. Kenns du vläicht eng Eiseschëpp hunn ech e bëssen Eisen an Këscht. Ah, ah ja, nun hunn ech eng aus Steen gemaach. Dat war elo eng domm Idee, mee. Gi mer mol hei e bëssen ofbauen. Dat ass ja zimmlech däischter hei am Waasser, dem Summer. So, gi mer mol rop, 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 rop. Oh. Gëtt hei néierens eng Plage iergendwou, wou een. Dach, op der anerer Säit vun der, vun eiser Insel. Wou s de Richtung Dschungel gees. Do ass sou eng bësse Sand. Ah, mee ech traue mech bal net de Sand do fort ze huelen, well soss zerstéiere mer eis Landschaft. Jo, da muss de weider sichen. Well de Charel wëll jo awer d'Plage halen, ne? Ja. Ah, dach, oh jo, hei ass Sand. Masseg. Maja. Ah, déi hei kënne mer awer ofbauen. Hei baussen ass d'Schëpp och e bësse méi séier wéi am Waasser. Ja, kann ech mer gutt virstellen. Hues du Schanken nach? Ah, ech hunn der nach puer. Hei leeft en Hond. Ech hunn der zwou. Mä ech hat och scho virdru probéiert mat deem, mä. Ass dat en Hond? Jo, dat ass en Hond. Se brauche meeschtens e puer méi an ech wëll se. Ma ech hunn hei am Dschungel scho 6, 6 Schwäin fonnt, also an hirer. Wat? Hunn ech schonn? Wéi, hunn ech déi lo mat enger Schank krut? Hei Charel, mat enger Schank krut ech en. En hat wahrscheinlech Honger. Ja, si schon Häerzcher do. Ass zwar elo flott, dat ech och elo mol en Hond hunn, da bass de net alleng hei. Joé, du muss och nach en Hond fannen. Fënns de een am Dschungel? Oder bréng eng Kaz mat. Jo, mee ech hu keng Fësch. Mee mir hu jo awer Stringen, da kéinte mer eigentlech eng Aangel bauen. Ja ech mengen de Joé hat schon och virdru probéiert. Mee du weess net wéi et geet. Wat? Oder? All d'Materialen hat. Mee du brauchs jo just. Ech ech weess nach wéi et gaang ass. Ech dat ass zwee zwee du brauchs 3 Sticken an zwee Stringen. Waart, komm mäin Hond, mir gi lo mol zréck bei de Charel. Kënne mer jo mol eng Aangel bauen? Da ginn ech der Fësch sichen, Joé. Jo, ma dat dat wär fein. Dat ass eng schéi Landschaft hei, he? Ja, nawell. Ma den Dschungel ass och net schlecht. Op jidde Fall ginn et hei vill Schwäin. Ech hu schonn 11 Réi fäerdeg fir ze kachen, Schwäin. Ah, Creeper ginn et och hei genuch. Mee ech hoffen dass mer elo nach Déiere fannen fir se anzespären an also anzespären an de Käfeg ze man. Jo, mer kënnen jo och nach op aner Insele goen. Gehegen. Jo. Wéi, wat war ech elo sichen? Ah jo, da crafte mer hei nach séier. gi mer mol e bësse fëschen hei. Mäin Hond loossen ech elo wannen, ech gleewen net, dass mer hei iergendeppes begéinen. Ups. Wéi ass scho mol fir erauszezéien? Rietsklick. Bam, ee Fësch. A ma hei hunn ech e Creeper fonnt. Da pass op, dass den net explodéiert. Ah hei, hei op der heiter Säit vum Bësch, ah vum Dschungel ass och nach e bësse Sand. Dat fält net esou op, wa mer deen ofbauen. Ja, ech hunn, wann s de eng Schëpp dobäi hues, kanns de den jo ofbauen. Aha. Hunn ech eng Schëpp dobäi? Vläicht net. Ah egal, da looss sinn, ech hunn es genuch. Ah ech hunn, ech kann mer zwar nach eng maachen, dat ass kee Problem. Oder, ja ech hunn es genuch. Also mat de Fësch geet et hei net esou richteg gutt. Also Fësche brauch och am Spill vill Gedold. An ech sinn iwwerzeegt, de Pit kritt dat hin. Mhm. Oh, do lieft e Schwein um Bam. Säit wann wuessen d'Schwäin um Bam? Has de keng Ahnung? Dat ënnert hinnen nëmme Waasser ass a Schwäin ongär schwammen. Sou. Nach e Fësch. Boah, ech ginn nach zum Tarzan just fir e Schwein ze fänken. Jo, ech giff elo lues a lues zeréckkommen, Joé, well hei gesinn ech schon de Mound opgoen. Oh oh. Ok, ech maache mech op de Wee. Vläicht kréien ech nach ee Fësch. Nach ee Fësch. Ah, bei mir gëtt et och sou lues däischter. Oh, do ass eng Kaz. An nach eng Kaz. Do nach eng. Eigentlech ass et och guer net sou schwéier, sech hei op bei der Dschungelinsel, nennen ech se mol, sech ze orientéieren. Et ass och ëmmerhin nëmmen eng Insel an déi geet bekanntlech am Krees. Ja, Joé, den nächsten Dag gi mer, ginn ech der Fësch mat an da gi mer zu zwee Kaze sichen, ok? Ja, ma mer. Muss da just, ech muss dech just warnen, ech hat mat, mat Kazen nach ni vill Chance. Ja, ech, ech, firwat, wéi mengs de? Ma ech, ähm, wann ech se wëll fänken, sinn se mer net oft entgéint komm. Ja, du muss ëmmer nolafen. Déi verdroene sinn. Wéi vill Fësch brengs de Brammer? Keng Ahnung, sou vill wéi s der kanns huelen. Ah, ech hunn emol 5, ech man nach een, dat misst duergoen. Ah, dat geet. Ech hun nach An nach vläicht een. Ah, lo hunn ech hei grad iergendwéi e Schwarm vu Fësch fonnt, well et geet grad zimmlech séier. Ass jo gutt. Boah, dat hei geet duer. Sou. Sou, ech si schonn déck am Gaang hei Parquet auszebauen am Haus. Gutt, ech man nach e bësse Glas fir fäerdeg. Glas ass ëmmer gutt. Ech mengen mir mussen wierklech eng eng Hütt fir eis Hënn bauen, well déi si stinn hei e bësse sou ronderëm. Jo, dat kéint gutt sinn. Bon, an ech hunn hei erëm eis Skype-Fënster mat dran. Da gesitt der alleguerten dem Charel seng Profilfoto. Sou, dat war nëmme ganz kleng Fënster. Mee bon. An ech hunn eng gutt Noriicht matbruecht, 13 Schwäin, also fir ze kachen. Dann hat ech bal de Fësch an den Uewe gemaach. Hey, ech wollt hei grad mäi Glas grillen. Jo, ech hu gemierkt, pardon.